Lelah menani dia. Ya, gangguan teknis. Sabar guys, ada gangguan sedikit. Yo. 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 Telepon aja ini. Nonton live doang asik. Tutur sabda Pandita Ratu Agung sinampuran lemering yang tunggal kang wiwit. Dede, telepon aja ini. Dede, sabar. Ngadan agak ngemak. nire kasurupan Sang Hyang Diwangkara. Guru suaraning paksi paksa merialah suawanta. Mulakin kurang paturuan ira marah bongbong witan. Aku merdok Sang Hyang Jurabadi. Kumiris tumalak pada hubungan puja puji. Sembah maring Hyang Agung Maha Kuasa. Iya, tatrep terpindah sana widya purik lungai gedai. Biasa jalan karena dadi wau kang ucapan mangkana. Dadi surat kekemparan cinarika. Saking hadirasa krama tata, waran kita milih sibaksana mangkana. Adi jerwis dadi keraturan ikang neder, neder raksa kubana kabeh. Kudur, mari sajuli paningal, paningal sidirin panaksa. Lete jaga mulu. Arane kance lete, lete. Kuntul si kuntul si kedepan ratu sri. Duir murdana bayatanda. Ratu asih kemari bala, asih kemari fakir miskin. Jasa perang kita dadar di madarin, ikang memayukin wong kang panasan, miskin wong kalalaran, kemarurubin wong kang mati budi alusira, ampak gemar tendas awak kemari kita. Ala kemari ini, kalau yang mangkana mayatanda. Maka Saudara-saudara, kalau mau menonton, kita harus ikuti protokol kesehatan. Pakai masker, jaga jarak, jika sering-sering cuci tangan. Lonceng gini ya. Oke. Pade-pade masih ngeprek-ngeprek doang, eh. Di pangkalan terus aja. Arah-arah. Oke. Tadi rase bukan al dengan ngempuh-empuh. Uninane jaman corona. Jaman dengan sekediq-kediq sakit nae corona. Dengan batuk-batuk seleme walelah lalo leq bangket corona. Karena nani jaman dan seruan si Datu kita, yaitu memakai masker. Lalo meken kawih masker. Lalo juk bangket kadu masker. Pemontor kadu masker. Bareng kance semama kadu masker. Jaga jarak. Senine kendi milih jaga jarak. 3 bulan lalo juk posyandu mare-mare periksa positif. Ndeq positif corona, laguq positif Iya. Ya Allah, ape bahle saq aran corona ni? Cerite-cerite doang, laguq ndeq wah bae saq tele. Araq dengan tekene aran corona, sugul lengan rumah sakit. Bareng bekumpul kance senine anak, kance keluarge. Laguq ndaraq bae teluntuq supuq-supuq masih bae tilah. Berembe pemerintah mengeluarkan biaya yang begitu besar, bertriliunan-triliunan kepeng sebulan siq datu. Ite saq jari rakyat nane jari kebudesan. Lalo ojok Sumbawa, kadu surat sehat. Beli surat, perlu kanggo liwat. Surat kesehatan, lalo ojok ke puskesmas maupun dinas kesehatan, yaq boyaq ruen surat, bebayah. Ape kenen gumi Pak Erni gamaq bau? Jadi kita harus patuhi seruan pemerintah. Ndeq dia kadu masker tedenge. Aku ndeq bedoe kepeng tesuruq pindah pururung. Persiq got. Hukuman apa? Hukuman sosial. Jari corona ni yang kaq berembe ruen, kemelet kebedait. Corona ni adalah semacam bakteri yang kecil tidak bisa dilihat oleh mata telanjang menurut pengkajian ilmu medis. Tahu para medis? Cara lain medis nu dengan sepedel tian nu bedis aran kodek nu. Kalau lain medis kan dia bedis lain. Nah, pertunjukan-pertunjukan tidak boleh. Kalau tak boleh harus melalui protokol kesehatan. Laguq semeton-semeton dari Lombok Tengah bahagian selatan, pagah. Araq ruen dateng ni, araq. Hai dulu, coba cerita dulu. Lupuk. Hai, hai ruen dateng ni, bau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembeq pade moneng eda araq peluntuq meyaq. Lemaq agame Islam jage ni, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kembeq pade ngontoq penembe oneq, yuk. Sagita side bobos, ite kamu tuntuk salam dengan bobos. Mati enggak iya bagus, imparang bobos, ede pak bobos. Potek. Mule bilang jelo bilang malem, ketetep kelalu ngaji lamun araq pengajian. Apalagi dukun frekuensi 435 itu. Engkah ke sembahyang subuh, langsung ke monitor. Ape aran monitor? Monitor ye itu bahase norari. Dedengah aran monitor. Orari nu ape kepanjangan? Organisasi Radio Amatir Indonesia. Amatir, amatir, ini profesional itu. Ada mengenal, itu botek, yuk. Ini peran botek. Ini anu tebel ini ya. Bau, bau, bau. Lakban, beda lu. Bau nih, lakban. Ini bene, ini kap, kap, ini, ini, ini. Si tali ya. Mati itu adalah perbuatan pidana. Kau pidana, menikah elam pidana. No, kawin, no, milih. Kamu sakit, manuk isu, ndak dengar ganti saya. Sabayoq laun berembe tak. Teri. Coba tes, Mas. Apa kena hati? Tes, Mas. Oh, jadi langan ngitung-ngitung umur ke-17 taun dan kena nilai belum masih due nyawe melayang isi. Dia dua salah. Sama hukum bumi. Tame debui, tame. Ape sih kene pasal ape? Pasal menghilangkan nyawa seseorang, sengaja tidak sengaja hilang nyawa orang. Eto bahase jaksa penuntut umum, eto. Enggak, neno bau nih. Kalau mesaq demi kadu masker, ape anggap ngawe masker? Laeq jalan pemondong doang ke masker, kami lantung-lantung manusie ke masker. Lamun jalan laeq, jalan kondong situ, kemaskeran isi. Tren, itu tentu tulat itu. Wah, budaya. Dalam penyadu, sekarang corona itu enak. Ah, hadir nyadu, pemerintah telah mengumumkan ulane saq nyadu, saq nyadu. Sambil jambe, ah. Aku papuq baloq, bai baloq, kebejoraq, tukun rurung, oleq-oleq, ndeq araq corona. Lamun rona-rona jaq araq. Apa aran rona-rona, kanak begiong itu, taek pun ape aran itu, woi. Ini toloq rona-rona nane, toloq penyakit corona dateng lengan bumi Cina. Oh, jari ni kesadu corona nu. Muli araq kalen kenyadu, araq kalen kende. Laguq tenurut kiri kejauhan pemerintah. Araq jotak dia. Pesan ibu, selalu memakai masker, jaga jarak, dan cuci tangan. Dah kena disuruh ya, so ime, lamun gua lalu tu pun bangket, apalagi kendang aku. Udah, sabun lagi mangke tu. Aku lamun jangka jarak, kance tau nine coba aja. Sambung sekali-kali. Apa mana ya? Unik kan? Imbau, imbau. Balik bungkak itu. Kutang kajep. Ya, bukan naon kutang zaman nani kau besi beton. Segera kau. Kutang dedare, ya, mari kepedasan. Lah, besi beton, semua mahal lagi besi beton. Wih, kali kadu lapis kutang tu, Pak. Bebalik-balik ke muri. Nojong-nojong itu, ngantuk-ngantuk bungkak itu, nangke bubur. Nangke bubur malah kayak kau kelemak. Engkaq iye, wah, ruen jaman saq iye. Jaman kepalsuan taun nine. Bulu mate sentik kaluen ape? Bulu mate palsu itu. Biwih gelamer, piaq ruen maraq ruen buaq pikang. Maraq lipstik tinju kae to aran. Masya Allah, engkaq hati-hati pun zaman saq ini. Kepalsuan selalu ada. Araq dengan saq ustaz siq unin tekene. Pengajian siq buka laguq, ujung-ujungnya politik. Nggak mele menjadi anggota DPR. Hadis ayatnya nyita. Kepeng nedaq, nedaq dengan pilih. Jaman nani lamun nedaq araq kepeng, berembe-rembe penter, berembe-rembe sarjana, berembe-rembe sugesti keturunan. Lamun nedaq kepeng, ndeq bau jari ape-ape. Pengaran bebek jari melaku kepeng, melaku miliar-miliaran, lemaq jari anggota DPR. Tao mengerti, Maeto? Ngerti. Laguq aku mele ku usuli sikit. Makna daripada wayang ni ape sebenar-benarnya? Adi menaun, wayang ini adalah perkedekan dengan alim. Ambil yang kena dengan alim dia. Enak lihatlah. Pedasan ruen wayang sini, ape ampun araq lingun dateng duah. Sengaq telinguan isi sinar. Sinar bahasa Arab nur. Tumbe taoq nur etoq. Pun dalem dilah. Pun dalem lampu. Coba-coba tanggal seterum terus sumpah ngaten. Manem kelir ini ape kene? Dinding jamal, dinding kafir, saq membatasi antara dalang dan penonton. Sai muni wayang etoq? Dalang. Angkaq suare-suare doang monjaq ndeq pengitan ie. Demikianlah. Kalau engkau mengambil dalil hidupmu, boye bojaq saq aran wayang. Ie toq kekuasaan Allah Ta'ala sebagaimana wayang saq patuh isiq dalang. Sebagaimana penonton hanya mendapat bayangan. Manusia menyembah kepada Allah. Allah harus sembah, ndeq monyaq. Laguq wajib mesti ada, tiada berawal dan tiada berakhir. Mimpi lain bae, lauk daya ngubah selalu dengan Allah. Ni papan. Sembahyang tekene siq jelo dangkem, atur selam an gedo, lamun dicepeker kene hayya 'alas shalah, ndeq sembahyang. Sembahyang, sembahyang eto, ie saq tekene hayya sembahyang syariat. Lamun saq sembahyang Tiada putusnya menyembah kepada Allah. Masing-masing puniki taoq netoq dengan naon kaberaq. Assalamualaikum. Ani, lamun toloq dengan nine retek ini ketawa. Antara nine jari muda-muda, wah, muda ngelicula. Ah, aku sino amaq kakaq amaq baoq. Wah, kok sino baik. Jaga jarak, pakai masker, cuci tangan. Tangan doang kecuci, saq lainan ndeq, yo. Lamun memeq jaq bebesoq, so memeq baik. Segera bija besengkela. Lain mama di Arab Saudi, aiq sengke dengan kadu tayamum. Nur, balik, ya. Jaga jarak, aku ndeq tahan semamaqku, baoq. Angkat dia tahan. Jelo kelem, tetep ku naker. Yo. Angkat naker. Aoq, ndeq tao kenjelo, ndeq tao kelem. Ape? Naker aran saq betungkek iweh no, masker. Kan meong jamaq kamu. Naker kance masker berbeda. Kamu naker no jaq melayani, te meong. Berarti kebalik HP kita. Jaga jarak, jaga jarak, jaga jarak. Ini mama Cuno, mama Cuno. Kamu tidur di dalam balik, ya mama tidur di luar. Aoq, lamun jam 3 kelem, ya ngumang kamu. Kamera, kalau ngumang, ya tidak jaga jarak, arahnya no, masih jauh. Pokoknya raya lagi cuci tangan, kance ite saq puseng-pusengan ni, bepanas, sering-sering bepanas, insya Allah tidak akan kena sama corona. Ingat protokol kesehatan. Oke, terima kasih, Israel. Aoq, lamun maraq eno, ngojuk ngeraos-raos. Padang Arafah hadir. Baru kamu atau beli mama. Bebayu. Apa beliau? Bebayu. Masih tagongan deler? Apa maksudnya kena tagongan deler? Masih ada, Bi. Wah, tutu. Lamun tutu, daftar dulu. Daftar ngunde. Uli araq sambel bau batu yaq beteteh dalem mai. Araq angen keleq kamu lamun bau tah mulut merari. Kacang lepak ambon goreng, ocong letak salon goreng. Aku barang koreng pesak duit gode. Mulus maraq paras kupi mulus gode. Aku barang koreng ya Allah, newe newe syukur. Ndeq uwah. Ah, jaman nani dengan mame ndaraq kepiaq jelo cabang kaprek. Lamun mele syukur, lamun ndeq, basong lueq, meong lueq kebalik. Ya, kumen meong lueq. Lombok Gila live. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Maq Kese. Cucuk kembali. Masih baik nama Kese, namaku telah berubah jadi Arif. Pangkam bekese-kese, jangan baik kese nu. Apa maksudnya? I love you. Apa maknanya I love you? Aku cinta sama kamu. Kenapa boleh semama? Wah, kamu apa sih yang telah telu godek? Ini dewan ndak jual-jual mahal lalu. Sekarang ini non, ini lagi udah mana? Ini. Yang lain juga dengan ini. Kaya. Enggak betul. Kenapa tentukan si dengan ini? Harga diri seorang laki-laki, nah, tidak saya ampuni. Datang lagi. Murah nih, Ja. Dia milu aja. Sini si dengan mau bare. Nah, apa kantor? Naik Pak Diabur. Kembing parang kamu Diabur, gede. Di kota Haji Lapu, amaq gewar aran kaku. Amaq gewar. Guna, ada araq guna. Pokoknya yakin tukun Allah Ta'ala pasti sampai. Dong. Mana ada kementerian, Mas. Leren atong diri, cewek sambutan kamu baru nu. Lele. Apa jadi yang jangan? Apa pemilik? Araq Honda Fit leq bale no juga. Idup aku 3 taun. Iya, wah, jadi andang-andang. Udah live. Turut aku ni kaku ni. Au. Bismillahirrahmanirrahim. Tradisi, Mbe? Bismillahirrahmanirrahim. Ini tahun. Kupandiq batang Allah. Kupandiq batang Allah. Ndaq milu kalian, ndaq milu kalian. Apa-apa saq uning kenu turut, apa-apa saq uning kenu turut. Meong galit, kamu meong galit. Oh. Oh. Jadi, kupandiq batang Allah, kupandiq batang Allah, bersuci awakku di sisi Allah, bersuci awakku di sisi Allah. Kun fayakun, kun fayakun. Jejuluk, jejuluk. Tren repo, tren repo, tojangan dos, tojangan dos. Jujuk luang tai bisi tinjuk. Tai bisi jujuk. Aku tiaq mot. Lamun yakin, sekarang nikmat yakin, kalau kau yakin pasti akan sampai. Coba. Upami batang Allah, bersuci di sisi Allah, kun fayakun. Terus jejuluk tojang anus, tren repo, jujuk luang tai siq jujuk. Amat jujuk luang tai boleh. Jadi. No PC-PC. Mot terus, mot. Mot terus. Wah, seruan terus cotolan terus ngaji. Yang kamu yakin nggak dewa, mot. Kawasan niki mana-mana kadang ngongaq, pasti ndeq dateng. Ingat, segala ilmu malaikat ya bilang kamu ilmu lamun ndaraq keyakinan. Saq penting keyakinan. Coba. Bismillahirrahmanirrahim. Pinatali, pinatali, dana kering doge. Bali remah, bali remah, modal idup. Ingat, kau jangan bawa keren ribut. Anda tadi, anda tadi, anak masih Sai kelawasan otakku marai jari selenger-lenger. Anyom peneku. Apa lah? Ku milu leq I love you. Oh, no time for you. Jauh. Mungkin lebih baik aku atau ndeq. Dengan mama jadi kampret. Tidak ada waktu, no time for you. Bagus. Jaku bebalik doang, aku tuh kejames si papuqku salah. Jaku kejames pasti di sini doang. Kedung, kedung. Dia pegang. Aku main ni sebenarnya. Menteri kekawin, bau kena. Apa, Pak? Senggeger Jepang. Senggeger Jepang. Eh, lamun ndeq anyut. Ya, ilah kotor. Hah? Emas. Kotor barang gaib, lamun masih kehidupan surah. Leger baru. Beta. Wah, nanti main ke teater ni. Hah? Kamu nabrak Honda, mbe jaq mele, mbe tanu tidak santai, kakak. Baju. Kamu aku leq julu, yo. Lain ruan kamu dengan ini leq julu, aku leq julu cocok. Ndeq, aku leq julu berdua posisi. Angkaq kepes banget ni, ya, mulai belek kenyang-kenyang lalu, kenyang batu lalu. Angkaq kena ya. Pilek leq gigine. Unin toke nu jaq telu. Pilek, saq telu ni, dia pilek. Masa dia dempak, anu, dia pilek, dia dua telu. Ya, anda lebih dengkang kabarnya, wan kau selek dua ni. Rasa sing pedasan, kayak dewan teh. Nang, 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 nang. Lanjut ke anu, ke channel Mami lah, atau channel apa? Official atau Lombok Viral. Ya. Yang buka live soal ni. Channel Mami kamu. Li, apa kau belanja? Kami nak pecah PS. Kawang hitam kinari Sang Pandite, ya, Syekh Luqmanul Hakim. Tatkala ike bangun mertapa maring ukir, ya, murah pegat-pegat kira puja-puji maring Hyang Kasan. Ceritakan seorang pandita, seorang yang ilmu agamanya tinggi, yaitu Syekh Luqmanul Hakim, sedang berkhalwat, mengasingkan diri dari dunia yang ramai. Ia memuja-muji Allah Subhanahu wa Ta'ala tiada putusnya, siang dan malam, tiada pegat puja-puji. Ia mempunyai dua orang putra. Yang satunya adalah berbentuk raksasa yang sudah lama meninggalkannya di gunung dan mengembara ke sana kemari. Dan yang satu adalah satria berwajah elok. Bernama Raden Suwandi. Sediakan telepon. Dan sakti mandraguna. Ilmu-ilmu yang diperoleh dari ayahnya Pendeta Lukman Hakim semua diserap ke dalam. Iya, iya, iya. Ada penonton di situ. Nonton tadi, ada di situ. 80-an lebih. 50. 42. Menang dua, menang dua. Jangan lalu, benar. Ada paran margamu sira prapta maring. Oh, ya, Kanjeng Nasu. Sebelah itu suruh jauh, Irul. Kaji temanikan siki kaji Raden Suwandi. Lucu. Pada lucu. Lain lalo mengiring dekaji leq gunung saq sepi niki gawat. Mangkin melen turut ruen kakaq saq bejulu bilin dekaji raksasa putih yang bilin dekaji yang turun gunung. Lain lalo aku masih bajang papuq basen alo aturin keleq mamiq. Aduh, duh, duh, Suwandi, pacang kapingin tumurun maring Ukir Sumadya Amralana. Meran, yaq boyaq ruen ilmu, yaq boyaq ruen pengalaman. Aje ndaq ngerep leq gunung doang, ye pengendikan dawa. Oh, ya, mangkane kinen hakne prapta. Meran, pamit. Amban mangke nurakang kaucapan kumrojok tan prarapat. Anak Suwandi. Anu paran. Sini. Oh, selama hamba ngiring ngandika maring Ukir. Kabeh ilmu-ilmu ngandika wus tumurun maring hamba. Mangkin rasane hamba neda pamit. Hamba kapingin angelana. Kedua, harus sesi, harus sesi. Lah becik hakne tindakan. Yan sira mangkin pacang angelana. Ya, sira nuju Arab negara. Maring janda anak Amiril Mukminin ngadeg amrentah. Amiril Mukminin amrentah ike putra nira dening Arya Abdul Muttalib. Aranina Ambiah Jayeng Rana. Jayeng Rana ike Ratu Adil Dana Dharma. Ngamayungin wong kampanasan, nganistisin wong kalalaran. Asih maring fakir miskin. Tuh. Iya, basa mamiq dekat. Lamun yaq mele bilin kaku, lalu yaq berkelana nane ndaq lainan, saq tidak lainan siq desa Mekah. Mekah rai serah diri. Araq to bijen siq Arya Abdul Muttalib aran Amir Ambiah. Biasa tersebut Jayeng Rana. Iya Datu Adil Dana Dharma bijaksana. Priaq nteleq fakir miskin anak yatim piatu, malik endah melindungi rakyat daripada kehausan dan meminum lamun benar. To, nai serah diri meleq Datu Mekah terus kena aran Jayeng Rana anak. Basa mamiq negaji raden. Sapangardika. Ya, abeh titah paduka rama ambek ngiring Allah. Ya, kakangmu denawa petakus lama tilar jeng rama. Yan sira katemu kenen akne kumbali mantuk maring ukir. Kakak raksasa putih wah bejurun bilin mamiq. Lamun maq dait te suruq uleq aruan. Ya, pesen mamiq dekaji Raden Suwandi. Sapangardika jenengan dike jeng rama. Yang ros kali makan putra neda pamit. Manggane hamba rahayu mare dedalan. Pamit. Lumampah putra manggane rahayu pamit. Paman, anter mangginya mamian nuju Arab negara. Oh, dawuh, ya, keberatan Mekah, dawuh. Dawuh, Elisa, nunduk Mekah, sira. Oh, padang pasir anus kering kala Mekah. Niku ate leq kamu ndot leq bale, ane aleh. Ya, ora singan. Apa karena kekian bandara internasional si pemerintah? Bandara Internasional Lombok Sahara di Tanah Au. Manfaatkan dia. Lalu tele desin dengan damparan mesaq paling top mele desin ni. Lalu aku bayang ane negara-negara ASEAN wah bueq sekelilingan. Malaysia, Singapura, Brunei, Jepang, Thailand, Kamboja, malik Laos, Kunyi, Lenge. Araq negara aran Kunyi, lamun araq Laos, pasti araq Kunyi. Oh, uah majok Malaysia, wah lah. Lah, setiap bilang araq corona ni, ampoq kejarang nani. Sengke lalo tetangge Malaysia nani, sengke. Ah, lamun balik musim corona, aku kadang-kadang sebulan telu kali ojok Malaysia. Lain bahasa Malaysia. Uli Sekedar, ndeq bisa dait selepoq. Endah bahasa Malaysia no adalah bahasa Melayu. Ite kene mengapa, ie mengapi. Ite kene warung, ie kedai. Ie pun bahasa Malaysia. Apa pule tu? Apa nu? Hebat. Jadi lamun kene montor atau kene mobil, apa bahasa Malaysia? Kereta. Oh, lori. Oh. Lamun kene gaet kelapa sawit apa, yuk? Gaet kelapa sawit lah. Oh, benu. Jadi lamun kene rumah sakit bahasa Malaysia apa? Hospital. Hospital. Oh. Lamun kene kalah bahasa Malaysia apa? Tewas. Indonesia telah tewas lawan Malaysia. Wah, kalah main bal, misal, tewas ini. Lamun kene rumah sakit dengan nine anak, bahasa Malaysia apa? Rumah akibat lelaki. Akibat lelaki ini. Dengan nine betian si akibat lelaki ke jembaran. Dengan anak di batu kamar akibat lelaki. Lamun kene angkatan darat, bahasa Malaysia apa? Pasukan injak bumi. Angkatan laut, pasukan basah kuyup. Lamun kene polisi apa bahasa Malaysia? Polis unin nani. Lah ya pasukan kejar maling unin. Oh, hebat. No bahasa Malaysia, au. Lamun Singapura. Lamun Singapura lueq bahasa Inggris, sengaq campuran bahasa, lueq dengan Bangladesh, lueq Pakistan, lueq India. Bahasa Inggris kan bahasa nasional no. Pemerintah lain lueq dengan Cina tu. Yang lain bahasa Cina. Bahasa Cina bahasa apa? Bahasa Cina macam-macam. Araq bahasa kopi, araq bahasa apa lah, Taipei, no araq macam-macam. Oh, lamun kamu, lamun kene dedare, bahasa Cina apa? Cuni. Lamun kene bebalu, wafu. Lamun beritung, 一二三四五. Lamun kene ojok embe, apa bahasa Cina? 你在哪里. Apa kene leq cali, embe yang lain. Lamun kene yaq ojok te, 我在那边. Apa arti? Kain bawi dua perapen. Bahasa Cina, nanti. Ini bahasa Inggris, endah no bahasa nasional. Nah, terus, engkah embe lain. Thailand. Thailand paling lain bahasa, agama tu paling pelik adalah agama Buddha. Buddha, oh, Buddha. Oh. Terus engkah Thailand embe lain. Jepang. Lain bahasa Jepang, yuk, gerak embe lain. Lamun terima kasih bahasa Jepang apa? Arigato. Apa? Arigato. Lamun beritung bahasa Jepang di Cina lain, lain. Bahasa Jepang apa? Lamun kene sekeq apa? Het. Dua, ni. Telu, san. Empat, su. Sekeq, dua, telu, empat, ji, san, su. Wah, rokok, san, meong. Wah, Arab dulu negara-negara Asia doang. Laguq Asia Timur Tengah ndeq muah, Arab, yo. 7 taun ke jari mukimin leq Arab, baik. Nah, kan zaman corona no kulit. Kalau kesega tiga kali nani. Jadi, lamun tengah kaki dengan Arab, apa kadu bahasa Arab? Utawa bahasa Arab ya, langan kendeqman lalu ojok Arab lain, Lombok wah tamat ke sekolah telu ya. Telu ya. Ane tumben kena sekolah aran telu ya. Apa kenen telu ya? Ibtidaiyah, sanawiyah, aliyah. Ketelu-telu nu ya, ya doang penutup. Ya pun jadi telu ya. Lamun kene sekeq bahasa Arab apa? Wahid. Lamun dua Isnain, telu Selasa, empat Rebo, lima Kemis, enam Jumat, itu lekaq. Orang bahasa Arab ni dua macam. Arab bahasa kitab, kance Arab bahasa sehari-hari. Mel sehari-hari. Endah bahasa Arab nu menurut kamusnya adalah lueqan muni dalem bacot, ilmu tajwid, deng muni bacot. La tu il bala. Di sana ada bahaya. Bala. Ndaq kena balaq, ndaq balaq. Lamun kena jatuh bahasa Arab apa? Rebah. Lamun bale ndeq bedoe pager, berubah. Ndeq berubah, berubah. Lewakan tutup sakit, berubah. Lamun ada ampun ketahuan kunci leq tengah bahasa Arab napa? Kedebak. Lamun lekaq, tunggal kelaq. Terus lainan di luar negeri Arab, ndeq melai. Eropa, Amerika, wah, wih, dari Amerika Latin, wah. Apa bahasa lamun dengan Amerika? Bahasa Inggris. Dait bahasa Inggris, bahasa kafir nih sebenarnya. Nah, aku kan sarjana bahasa Inggris. S15 enak lu. S15, isi lueq S dengan sarjana ilmu antropologi, sarjana ilmu geologi, macem-macem no. Lamun aku bahasa Inggris apa kata ganti me? You and me, aku dan kamu. Nah, me. Lamun kamu apa? You. Angkaq naraq kampung dengan nine saq endah kelelek neno. Ie tekene aran kelambi you can see. Artinya, you kamu can dapat see lihat. Mau mudele ruen kapur-kapur. Ie ampun jari you can see. Apa je agama mekamu yo? Angkaq ngereman lawak anak basong ni. Angkaq ketuan aku agama. Hah? Apa? Saq aran kamu ni, ndeq kuat teleq kamu bejumat. Ndeq kuat teleq kamu sembahyang farad birin Islam. Ya, dulu. Kiblat no pire macem kelueq. Setaoq siq aku kiblat no adalah leq Mekah. Saq tekene aran Ka'bah. Ka'bah no leq mbe taoq, to leq Mekah. Lamun Ka'bah saq dalem ate ente no mbe taoq. Ka'bah dalem ate. Beliau kan syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Lamun dengan mate syariat, tejumuq misi longe gayas ulet leq dalem tanah. Sebenarne ndeq ulet dalem tanah jumuq no. Awak mesaq langan sugul ulet no adeq taoq. Coba, contoh kecil bangkit manuk. Ndaq talep manuk nu coba adeqan. Ah, kan puritan ulet sugul dengan awak manuk nu, ini awak manusia. Manuk mah dengan dewe. Oh. Jadi harus kita mengerti. Min yaumil ghaibi. Harus percaya kepada yang gaib. Enak Allah Ta'ala menciptakan manusia, juga menciptakan jin. Jin mangkan dan kita juga gaib. Oh. Jadi bener, jadi bener kau. Nah, ujari nane aku agama Islam. Ndeq, kamu kan baru jauh kan, Cak. Kamu kayak bejual perike, pocong, lapuran, ya kebejumat, kuning. Kan buang-buang waktu. Oh, enak lagi tak kamu. Dia lain dengan saq khusyuk kance taat. Saq aran taat telu antara manusia kance manusia. Lamun khusyuk enu, ite manusia kepada Allah. Dalam WC bae ini, sekedar aran dengan khusyuk. Taat nu, taat bejumat, oh iya, taat kali bejumat. Dulu, apa? Tande-tande senel mentoaq jaga tuan haji, mentoaq jaga penghulu. Ya pun taat. Nah, lamun khusyuk nu, insya Allah. Di dalam WC taoq ini khusyuk ibadah side Allah Ta'ala. Tetep memuji-muji Allah. Luar biasa taoq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, bebek. Bagus entan kesaq besalam kume bebek kun cucuk ya. Ndeq jaq oneq side ni angkat song-song kecengus-cengus. Tiba ni Lombok Timur ni. Mbe asli mbe side. Aku asli inaq amaq Krembung. Mbe Krembung, Lombok Tengah. Terang. Krembung. Paran aku bebek inaq amaq lain semiki tok niki kaki kemulu. Paran aku bebek kali sekali nek aku bebek lamun ndeq melayang nyaukan kendeq aku ni manusia tesubulan Krembung. Sini kena bebek sini. Kari sekali kedengah muni kena nek kena baku bebek. Engkah ekakan buat jari jemaah. Iya, luan kamu dengan dia berpendidikan membuat orang tersinggung. Yuk, nek apa nek berpendidikan, anak pendidikan. Wah, tamat sekolah SMA, boleh tamat. Sendeqman SMA, SMP. Sendeqman SMP, SD. Sendeqman SD, TK. Ya, TK apa tadah nyanyian? Banyak penyanyi doang si guru. Nah, apa nyanyian misal? Bintang kecil di langit yang tinggi. Ayo nanti dulu. Balonku ada lima. Ku pegang erat-erat, mutaja. Lainan situ apa? Mendingan lain. Potong bebek angsa, rasa di kuali. Kita dansa, dansa empat kali. Serong ke kiri, serong ke kanan. Hebat ini. Nyanyian saq meret parut kerengaq. Hebat nyanyian. Nyanyi apa, apa nyanyian saq baru no? Potong angsa. Baju-baju tadi serok betul makan hebat. Sekali. Coba penyanyi. Potong in. Kendi ngerim-ngerim, losan rim. Potong ite angsa. Kendi robah lagu dengan kode. Apa lagi? Ih, saling kejar. Eno taek kamu doang. Beda telu. Potong angsa. Nih, kurang lagu, kurang. Oh, sila-sila. Potong ite angsa. Maaf, maaf. Lagu keri sekali kerengah kamu kena bebek. Melutak badu kisi. Nggak paham manusia, nyak ketemu, nyak langgar pidana, terserah. Yang penting mati. Ndak baik yuri bebek. Nah. Pak. Angkat. Pak, Pak, iya. Ih, takut sih dia. Badok ya hari-hari. La ilaha illallah. Oh, jadi sini kalau ada. Kasih mancing-mancing doang, enak nih. Terus nanti Lombok Barat tuh asli musim hujan. Ini yang Garo kembali, Garo dua bangkat. Lamun Garo kembali, berembe, das. Suh kedit, susah-susah lalu. Itu doang kalau pari itu doang lain kedit-kedit nu. Papan ngerampik. Becelok, heh. Nyodol heler batur sini, rurung. Tekakan doang, cadah gabah sini. Apa-apa kakan gabah lamun sini gabah sini dorong. Macem. Manuk. Sapi. Bebek. Wah, lontong, gili. Apa lagi nanti lontong? Bebek. Pokoknya bebek. Iya. Hebat. Kamu menantang maut. Apa kakan gabah? Manuk. Apa enak? Bebek. Basong. Sini basong kakan gabah. Bebek, bebek. Lalu basong kakan. Lainan si basong. Bebek. Lainan si bebek. Sebut jelas. Bebek, bebek. Bebek, bebek, bebek. Kali sekali nek kena bebek, awas. Bebek, bebek. Kayak dua kali. Dua sekali. Bebek, bebek. Ayo, tidak mau. Aku puasa waktu. Utang keluar leq bank ni wah. Julu mati ke mati, bilin bale wah, julu mati ke mati. Apa ke mati? Ala uni segoro-goro. Apa kita bani kena goro-goro. Menang, wah. Hello. Menang. Baru cekat masih ini, nani datang turis. Anu, jak mele doang, doang, doang. Jak mele sebelah doang, deh. Salah sana doang, kawan. Mati siwaq-siwaq. Posisi terkena nih. Hello. Ini jawab dia. Channel, Sokok channel deh. Ini. Ah, pada Inggris lain, Inggris nani. Sokok channel nge-live ini. Belum bintang jak lain. Hello, friend. Bayang. Jawab, ya, anu jawab. Hello, Endah. Kan kena hello, Endah. Anu, man, dia. Ya, Endah, Endah. Can we speak English? Oh, yes. I can speak English. What's your name? My name Mister Alex. Mister Alex. You have husband? Apa kan husband? Apa paling husband kali kamu? Dia pesenina, mama aran satu au. No, I never, I'm single. Oh, you single, yes. And your back? What is your name? Your back di muring kaku kena sida. Kena ngocok. Ane jawab ane. Kamu wakilan aku. Ada aran aku ocong wah ane. Yes, my friend is name Mister Locong Tungkarang Jangkong and Ocong Gawe Basong. Angkat barang aku gawe basong. Iya, lu nanti ngerti bahasa Inggris dong, Neo. Apa menu? Di Ocong wah dua kali merebak langgar basong. Oh, yeah. Kederek lalu kenal. You understand was trip to the Kuta Kaliantan and Segara Anak. Segara Anak, you please go to the Labuan Lombok. Lolos ini Sambelia. Through Sambelia, you go to the Sembalun. Ini Sembalun, lolos. Tai, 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 tai. And you Kaliantan, Kaliantan to Jerowaru, is Rumbung, is the Tutu. In the Tutu, lolos in the bat, in the Seregi. Jadi, baik ngerti, ya, mengerti, nggak ngerti, ya. Kamu cerewet, cocok. Yes, thank you, thank you. Mister, are you from England? No, from Tasmania in Australia. Australia, yes. You having cigarette? I no ngerokok. I no having cigarette. I no smoking. Pelit kan turis ini. Dan dengan rokok dalam kena kepeng kocek, apa bahasa Inggris, cocok? You having the kaeben and kocek. Kaeben. Nggak kena kepeng, kaeben and kocek. You having the kaet, rocong segala. Iya. Kamu yang percaya, kode agama kamu. You having the little money, I am beli rokok bijar. I no having little money, please. Hey, you please, please come back to your country and datang, datang untuk Lombok, golek. Ente basong golek. Iya. Mana Sasak kah? 3 tahun kuliah Lombok Barat, nih, sesele belajar ngenun. Yang kami ada kalau ada ku godek, ente basong. Cek, ini, ini, lo kese kau ini. Kalau turis ini. Oh, cakep, iya. Gue ngelatih balik. Dengan toaq, balik dulu, entah gue lama. Bapak. Sai side, Bapak? Ya Allah, telangan nih. Tunjukkan, ya. Nih, telan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salik malik. Sang ndeq salam, jage ndeq jawab salam. Kedok. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Side kedok. Aku para mekedok. Bapak ya ketua. Sai side, mbe oleq, kance mbe ya nilai. Ndeq dengah. Ndeq dengah. Ndeq. Langsung lamun lawan dengan kedok, ndeq beruni. Entah biwih doang nguit, ngerti. Wow. Aku uleq ke gunung, aku ngiring Raden Bajang Suwandi Yusuf. Congak. Dan sekali ngerti. Raden Suwandi Yusuf. Oh, jako dong. Keliling sana, buaq no, pondok buaq no. Kedok apa aran Papuq? Kedok internet. Ya, kodok Mekah. Ya, ngiring Raden Suwandi Yusuf, bijen si Datu Pendeta Lukmanul Hakim. Ya, nyerah diri. Ya, mboyaq pegawean. Sang jari tukang aret jaran, tukang awisan pupaq, ape pegawean, dan terima doang. Dan terima doang lamun perintah Datu Mekah sareng wong Menak Jayengrana. Oh. Lamun maraq nu kebetulan, nane Deside Wong Agung Menak Jayengrana, ambiah aran masih bajang, Amir sampun jari datu, ya naik jari Amir. Mukminin datu segalian dengan mukmin. Enaken melinggih leq pekantoran, leq paseban, leq Makkatul Mukarramah. Nah. Au, apa yang bisa baru? Kita tahu. Oke, Papuq. Lamun menunte kayaknya Raden Suwandi ngomong marek tiba datu teh. Au. Iya, Pangeran. Dadi masih ngerancep busanane Wong Agung Jayengrana. Kairing dening sira Raden Arya Umar Maya. Wong Agung Tambak Kresna. Kakang Umar Maya. Oh. Lunasa. Sumadi metu merepas sepan Kakang Umar Maya. Ajeng pamaduatuh. Benten gin kaji tengah. Hidayah pragaya kaji batu kaji bawah. Musaya ke Kakang Umar Maya. Dawuh. Kaji ngiring ke kaji kodar benci aku. Dawuh. Dengan hadiah kemajuan putra. Gaji nunas nugrah. Siawinan gaji sampunan. Dari situlah manuk ngiring gaji. Kawin tingkatan humar gaji kawin. Moga menghitam terbaik. Selamat dumateng panjenengan. Jadi Raden Maktal miwah saking negara Alabami lungguh akna aja pamayuan. Siapa harus Prabu Toh Karangasem negara Ampah negara. Ayo, duke guna juru payung ya Tuan Yai. Mulai nganti panira. Kemarin Tuhan payung yatna. Moga-moga ni lule kenapa ia jawab. Cari menang sembah purikan malam sembah tempat. Nate negara Rom, Prabu Kesar Bulu Malam. Lungguh aja pemayu-mayu. Aduh, siapa kan? Eh, Raden Suwandi. Apa tuh bilang Raden Suwandi? Aduh, alam daur lungguh aja pamayu aduh. Ya gaji nunas nugraha wong agung Menak Jayengrana. Ade kaji sampuna kai kula manung awulan awita bawa cokor perintah dekaji. Dawa dekaji terima sembah parekan dekaji niki dawa. Panakawan Suntari mangen mangkane sira panggih rahayu. Amin ya rabbal alamin. Moga-mogi dawek kaji sak dait pelungguh dekaji dan seluruh rakyat dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Syukurillah al-Fatihah il ahli kubur. Kaji masuk. Mudah-mudahan engkah mbe takut-takut rakyat kaji corona niki. Ini jadi petani ada pegawean secara pertanian, jadi pedagang pegawean pedagang yang baik. Nggak takut-takutan si corona, corona mudahan aru nyedi roke reme saran corona niki dawek. Bau takut lalu, ndak pikir lalu rakyat dekaji makin. Khusus tekon mengembalikan ekonomi yang sudah terpuruk. Panakawan, mangdane panggih rahayu kaula bala manungga, adil makmur tegesing samia bagia, nura kirang sandang mewah. Amin ya rabbal alamin. Tadi yang tunas seru geremes. Mudah-mudahan baik turun surga di neraka baik cepelebek. Lain umur kaji di agama ibadah. Kalau dia beramal di masjid, ya kuah harap uang itu makali. Dawek terima serah kaji dawek datu. Panakawan kaji. Mangdane panggih rahayu. Sareng datu bijaksana dakan lengi uli kawula tetep ndoan selamet ngerak. Kawingking akna mangdane sira panggih rahayu ing dunia tumiba tumali akhirat reku panakawan. Amin ya rabbal alamin. Ra, kamu kena ngebrik di udara lebar. Kamu di batu muter, yang brik arah. Ya, lari sangarom. Harom rusak gara gernawa. Akun tangis. Sing selara, sing sepati, pembalare jabang. Iya, ya, pangeran. Tatkala nira Jayengrana tangkil mare paseban kelawan Ira Raden Gunawan. Kangaduh kelawan Raden Makta. Satria negara Aloban. Maring wingking ira kembar patran ira duit kadijan di Pinaro kali. Sinambat tamtanus taptanus saking negara Yunani. Liwa wingking ira tamtanus taptanus sinambat alam jauh. Serandil sesumbar ira putra raja Sadang. Putu nira Syekh Bakar Abu. Ilmu wah, guru Imam Salah Syekh Luqmanul Hakim. Yang serati begawean. Nabi-nabi begawean yang terima doa. Besok piring mele yang keteh kain jalan sekar biu. Iya mele yang ngawis kupak mele. Nabi begawean pengendika langan dekat dia mele doa. Bija Syekh Luqmanul Hakim. Dan mangkana pamakawan coba undang aku prapta kembali. Udah gambar, ah. Dia lagi bersilat sama. Paran siwagati nu prapta. Paran siwagati mulan paran karyamu prapta. Siapa nambat laranganmu tutur hak dosa tuya anom. Amba sinambat. Ya, apa Luqmanul Hakim. Amba kang sinambat Suwandi Yusuf aran amba. Amba prapta hupedak maring jenengan dika, sumadya ngabdi nyerah jiwa raga, dados paran-paran, pakati kuda, ya jurusapun amba tinarima, iki titah Rama Pandita Luqmanul Hakim. Umar Maya tadi. Jari nime dateng leq Mekah ni, Muna, Raden Suwandi. Ini apa-apa pegawean, ini terima doa. Siapa nanti? Ene jari prajurit Mekah. Jari satria Mekah. Perang. Dia buat perang no. Kalau nyebar dakwah Islamiah di datu-datu kafir. Bani meme siap. Bani ambe dakwah. Bani. Ene tecoba ilmu meme si Wong Menak. Bani meme berandangan si Wong Menak. Ambe saya ke lan kumawani Raden Umar Maya. No. Bani je tecoba si dekaji. Mbe sari alo maktal, gen nyoba ilmu Raden Suwandi, atau Tangkanis, atau Selandir, atau aku, atau Wong Menak. Ambe kapingin pilih ie Wong Agung Jaya Menak. Nah, lamun je coba ilmu si Wong Menak teh, di lapangan tuh kaget teh. Nggih, kire-kire nyesel, Raden. Pilih Wong Menak, ie jaq coba ilmu mengenai Raden. Enaq Wong Menak ni ndaraq tanding tiada banding. Sekali nyurak, ruk langit ni kurang. Bani waktu ni, bawang, dia nyesel, tanpi mesra, tanah kawan. Hebat. Sifat keberanian dan kenekatan pelungguh dan tidak diterima. Enaq jaman ane dengan pegawean dia ngaraq tanpa ujian. Ujian baik secara lisan maupun secara daring mungkin terkena lewat online harus diuji. Terima ujian no ane Raden. Sina dia. Searan Wong Agung Menak Jaya Ngramene adalah dengan sakti icang keistimewaan sira-sira Allah Ta'ala. Dia nggak nyesel kira-kira datang di masalah. Oh, oh. Yang dicoba aku tetap hebat Raden Suwandi karena nekat berani melawan Wong Menak. Hari itu segala aku karena kebulatan tekadnya untuk berperang memperoleh pekerjaan pegawaian. Aku Wong Menak, aku taruh, taruh. Bila taruh, bila, bila. En sejuta berembe? Ngalah. 5 juta? Ngalah. 10 juta? Ngalah. Bekepeng? Ngalah. Tetep ngaji Wong Suwandi? Tetep. Dengan bebuaq Suwandi. En tempat taruh seninaq berembe? Kemas. Ah, ambil kemas. Seninaq aku selebriti. Artis. Seninaq kamu ndeq nuh mandi amun maraq paraq menaq. Dia betukah tahu seninaq tidak siap. Nah, Wong Menak nane subur di kesehatan. Entah nyurak doang lamun dia raraq. Neraq kita kena. Yo, ini ya, jangan banyak inilah generasi muda, generasi penerus yang akan menerus. Wong Menak ento, ah. Kalau ada tua-tua yang mati, araq pengganti menerus teberengkeng. Oke. Suwandi ape sira wah sayaga, wah sayaga wong aku. Daweg ambek jeng dengan ike, mayu. sembah ira rasane pamedang ira luir kadi wong tua duit. Mangkin tetes suci ilmun suami. Ing kaji sebuk dekaji jebak dasar bumi. Bau sila peka tunde. Melihat. Yang aku ngaku jayeng kande ical sama awan. Ilmu dekaji tetes ituji. Bau ndeq, ye rupa-rupane jayeng rane, ye ngeru maring dasar bumi. Bau modok dasar bumi ya pade, kumawani. Orang wong agung jayeng rane mandang perang. Suami. Wah, mesti coba sini-sini wong enak. Terima ngenhaken hana di kaula bala maneka tak kamu mal mai. No. Terima dari prajurit suami. Ah, teh, kamu teh. Angkan ndeq tebau ya duga dakan baja, dakan kanak, laguq ilmu dengan bau. Dalem gumi, gumi lain pelai, wong Menak tejauq sumar maye bau sing teruk. Bau mesiat di dasar gumi. Tuh, dia bau. Lah, jarat tiban tuber malik. Berarti Raden Suwandi waktu terima jadi panglima perang leq Kedatuan Mekah. No, dia tahu. Dengan begawean nun perlu tuji. Ujian ni berat, kamu mintahan uji, coba beraye bae cara nani, tuji beraye. Asik. Kakak, lamun betul-betul cinta, beliau nanti selalu ketat. Rewel enu. Oh iya. Selama ni bedoe pegawean, ndeq bedoe kepeng. Berjuang, lalu boyaq, berembe segale akal, kuale saq mauq. Ujian lulus, tebelian celane ketat, cewek. No. Kaun celane ketat. Berembe lun celane ketat ni? Pada tu norok-orok duit. Ya, celane ketat. Merangsang. Dengan mame saq gegitaq. No. Angkaq araq setan mame, araq setan nine. Setan nine jauq penggode, setan mame mudaq engkejolok. Nah. Dalam, dalam, dalam. Ujung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini saudara naik tadi parah ini ya. Ini tadi buit. Apa araq angkaq ngadang-ngadang ini? Nyangke kebedah. Kalau memang cinta, bedah, ayo ke bawah ketujuh. Yang kembe terus batu mata, mah. Muni. Kamu doang bisa kepeng pirang-pirang pulsa. Dengan lain kancing beberaya terneong. Nani kendaitan, perkosaan doang. Yang kembe, perkosa. Apa orang perkosa? Dakaq mele, ndeq mele, masih mele. Ada yang mele, saya mele. Godek, godek. Laeq, wah, due kali kemerariq, kance dengan beleq pinggang, kekah. Ndeq gawat, kene kaleng kamu ne kocek, perekeh, naq tai tenjek. Jaq besemamaq, beseninaq aku, jaq percume, jaq lawan kamu bace koran. Apa kena bace koran? Dia naq lawan serius, godek. Yang lawan sambil dia ngisik. Cuman tahu, jaga siapa namaku sebenarnya. Lamun model ini maraq kamu ni, jahat, sampai seminggu ngidam mereka rujak pauk. Dakaq kocek-kocek meni. Apa yang dikata lamun mele ya Roger, wah. Apa lah Roger? Roger, wah. Kaye kacang lepak Ambon goreng. Anak kesek letak salon koreng. Ndeq mele leq aku, anak ina galang bedah leq beruga, karo lelah leq bedoe upaq, nyong gareng. Ah, lamun ndeq mele, ya uwah. Lamun kamu ndeq mele, masih banyak. Dunia bukan selebar daun kumbi. Kamu ndeq mele, masih lueq. Ngajeng leq perempatan sono, leq peteluan rensing nu, leq julun SMK nu. Lima enem cewek antri mencari saya. No, entan dengah. Kaye. Waduh, tuh, side wale entut, waduh, waduh. Entut, ya, masya Allah, marah, makai belabur, Allah. Mulane Raden Suwandi, wah, keterima jadi prajurit. Dan kesangkepan, apa manik Datu baru ketika dengah. Dan kesangkepan baru. Jadi, nani Datu Magade. Tahu Datu Magade? Prabu Dawa Wisesa. Wah, 5 taun ndeq nuah bayaq pajek upeti tipaq Mekah. Ape mele yaq congah tipaq wong Menak, atau mele yaq ngelawan, atau keadaan ekonomi Datu Magade ni wah morat-marit kaitan siq corona, atau berembe, ye sangkep baruq degah sidang paripurna. Berembe keputusan. Bu keputusan, ndeqman bau putus. Enggaq kembe. Enggaq wong Menak merentah Raden Suwandi Yusuf lalu gebuk Dese Magade. Tiring isiq prajurit-prajurit lingsir. Maraq entan Raden Napal, Tamtano, Selandir. Nah, Datu Andir, Selandir paling ndeq setuju. Kan datu merentah. Dakaq datu merentah ape basen Datu Andir? Beruq meno doang ilmun Suwandi. Bu nani ie tepiaq jari wakil wong Menak. Kan betuin bije jambah wong Menak. Raden Patmaja, Bain Saran Badialan. Ie nganikan jari wakil angkaq Suwandi Yusuf. Ndeq teman tao jiwe berembeh jage jiwe. Buang kaq ie temanikan, aku jangke telu pempang rambok, base Selandir. Ndeq ko bae tesuruq jari wakil. Bu angkaq Suwandi Yusuf beruq kendong leq dese Mekah tepiaq jari wakil. Masih kene bekejoh. Coba sambang teh, ape hasilne? kanggo gin congah, gin ngelawan leq manik Wong Menak. Dakan rubin dateng, Suwandi dateng leq ite, laguq ie angkun perentah langan Wong Menak, harus meiring ie tipaq Megade. Gebuk si Megade seni wah bayar pajak. Dengah meq. Dari rumah maye. Kauratan hamba ya Allah. Ya Suwandi Yusuf wau akan perhatian maring negara. Tekaken hangken dadi wakil Wong Agung Nur Suka. Hamba usul Raden Umar Maya. Pacang ngiring ire Raden Suwandi. Kauratan hamba ya. Yen kanggo ni perintah Deside Wong Menak. Lamun meq ingkar, lamun meq ngelawan leq perintah Wong Menak, ndeq bani tanggung jawab ati. Laguq segale titah Datu no harus teturut telaksana. Itu kanggo. Amin tuh. Ya Raden Padmaja hamba suka hamiring. Yan Suwandi Yusuf hamba tan suka daweg ndeq bani. Sire pangkah. Ya, ya ngiring Suwandi hamba tan suka Tuan Yahya. Ambil kure suka hamba. Yan sire tan arep kita cari perintah mandiri alam laut. Esa. Jalaran Suwandi hamba katundung kesah dening ingan. Jalaran Suwandi hamba kaperintah tilar bumi angkat. Hamba masih setia Tuan Jayeng Ratu. Amalih perintah ingandike, amin ya ingandike tundung hamba kesah. Amin hamba pacang mantuk kumbali maring negara Sela. Wajar gina menggah Wong Menak. Mete suruh nyedindak nyedi. Enan den negara leq Mekah ah. Nyet bumi Mekah adi. Raden Umar Maya. Dini manire katundung kesah dening Tuan Jayeng Rana ampun udah pamit. Yan ngiring Suwandi Yusuf lah. Ah, angkat ambedah negara Magade Tangkaran. Apa nih? Lalu angkat nih. Angkat mayat kayunan kaki puluh serangin. Lantaran ditulis mati. Yang ini cocok. Kembali pekayunan Wong Menak sasuruh Datu Andir nyedi langan leq Mekah. Lantaran dia kemes selalu yang ngiring Suwandi. Lalu kebok desa Magade. Lain lagi Suwandi jadi rasa anak lagi repat raja atau bayi lagi anak. Wah, kan Suwandi kan. Dia meyalu Ini Tuan Yai Manu tundung manira kesah, dan harap manira menengkapi dengan maring bumi. Aroq silin datu, ndeq araq silin setan, ndeq araq silin bake, isi bekangen. Asal meq bilin Mekah ya kemilu, datu. Mbe ya melumba. Segare melumbar ya kemilu, gunung ya melumbar ya kemilu. Kebeliuk sakit mai. Batu melarangan si pinggir kaki nangke ya kaken si tiang. Aduh. Aduh, duh, duh. Silaq bale lumbar, aku tanya sini, mondok. Oh, atau kepleset lain silaq. Nggak mele tulak leselan, silaq jauh lalu, bawah. Bareng kau ya lumbar temilu. Bareng bawi, bareng bawi yang mele. Nandang larang. Jegade pun manira mati kesayahan ora oleh makan minum. Angin saisune manira masih kangen maring wong agung. Angin manira tundung kesah. Aduh, duh, duh, duh. Ingat-ingat sama tawa, anak tawa. Supaya manira mati yang mungkin rasa. Besikan manira mati maring tengah samudra aku miki. Diri manira pacang iring suwandi nuju negara Magadha. Moga manira mati maring tengah samudra. Mati. Oke, impuh ke segare. Dait ke jaya, ngiring suami Yusuf lalo ojok Magade, sareng kemate sesat dalem segare, sareng tekaken simpati keruyunin. Iya, tekan iya, unin kamu mejan lumbar Raden Datu Amir, iya, mun ane nimpoh manis, nimpoh. Yang kayak nimproh nani ngonong ndeq tao. Mate kenyelem, mate besoh siq aiq. Senine karaq masih bajang. Aku nemu lemaq. Kenimproh aluh. Aluh ie nimproh, ya ie senimproh. Nah, culik bener. Tuan Raden, Tuan kita kiring si Raden Makta, si prajurit-prajurit lain, jangan lupa di sana ada bingung deh. Ya, panakawan aja, Raden. Ya, mangkin katon mereka doang rupa nege pulih segare. Mapan niki sinambat negare Magade. Pade kaji, ya, kan desa Magade niki. Ya, makane sire katani hakne. Ya, ma bener niki negare Magade. Mangsurak. Mokane waduh balane Ratu Magade pade kaulahan. Perang. Hei. Ane kami ojong. Walaupun kita tidak memilih, berarti memilih. Dakat mele ilon Suami Yusuf, nane itu berarti wah milu, milu, milu. Coba, kalau bahasa Raden Suami Yusuf saq baru, suruh beketuan apa iya aran desa Magade atau ndeq. Lamun iya aran desa Magade tesuruh tesabil. Qalu fi sabilillah hasil. Kamu ada saq pilihan bacot, saq mata. Surat beketuan apa ni aran desa Magade atau ndeq. Nun jelas. Sopan-sopan tanah wah. Kamu tidak sopan, bilang beri musuh. Aku menit mati dalam perjuangan sebab fisabilillah. Mati berjuang di jalan Allah. Hei! Mbe sine seni mah beketuan mai, iya aran desa Magade atau ndeq? Subuh. Mai, lamun bebalu-balu, saq manakan sekali, bami ie. Lamun dedare, cuk, nike bami. Akan balu. Subuh. Keras asam sayuran ini. Balik penegak empat ini. Apa nih para biuran nih, mara ongkat radio si edang mata nih. Buru bu balik langan ini. Bata tunda. Bakunya kanak Mekah. Tidakne saya landama. Nane nama ngelorong seku anak mata namanya siapa? Di unduran desa anak tangan si tidur jadi meren si matane. Yo angkat ni di saran. Ya desa Magade nih. Oh, desa Magade. Au aku KTP ku Magade mau ku BLT. Oh, tuh kembali ke Pacilong. Oh, pencelirung tu baik kau. Ini macam-macam lalu, bebiul desa ni. Kalau mesame mamang, mesame wanen. Ndeq makan nama me siapa? Sumpah, nah. Ya Allah. Sugul, semua mana, mana mati, sugul. Suka hidup lain. Oh, baye, baye, siap riki. Mamun surak ora pegat-pegat, tutur akna. Sini kami alami sopan lah kata. Aku ni nyurak ni miling ketelik manusia sugul. Laguq dateng-dateng sugul, ku besungguh ke kiri, pernah keempat. Nane ke beketuan, side ne sai, apa desa ne, apa ketua desa Megade, apa ni? Ni santau kena ni. Aman ni prajurit kira Prabu Magade. Oh, jadi prajurit Datu Magade, iya, orang desa Magade. Aku dateng ngiring Raden Suwandi Yusuf, wakil di Wong Menak. Ya takeh upeti. Pajak 5 taun ndeq nah bayar pajak. Apa yang congah, aku milih bebalik juga Mekah atau ndeq. Yan sire mangke sewenang-wenang mangun surak iki negare manire, udah jaga desa kalau kamu berani nyurak, berani bertanggung jawab. Maju apa perang? Mati sire mangkira, aku mesiat kance manusia kafir nek perlu gawe senjata. Eh, paran mogolin wah. Ane, mele galah aku pilih, misal mbuk-mbuk. Mah benar, coba. Angin-angin aran topak. Aku ni kemas mesiat. Perintah isi senjata. Minggir! Asal tempuh haram minggir pasti datang. Ner, balik. Ner, kena. Jadi lu, awas. Minggir! Hah? Dik. Dik. Tahu ni berani Belanda lawan tu. Apa kadu baru lu? Bau sih merintah mati, ya Allah. Tuntutlah ilmu setinggi langit. Ini bate araq nangin-nangin bos perintah. Jari bate ini si bate dia mate. Malah percaya. Juk dia mesadu. Au, tes, au, tes. Dengar. Lantak pocong. Au, percaya kali. Memang ya kelitu deh, waktu ilmu dia. Apa jari yang jangan? Dalam, au, sampi, demi, apa doang? Masih banyak sih. Jual ke sini lah, situ anak godek. Oh iya, mulai syarat. Aku mending ketahu, terakhir. Dewi. Masih sira mangkin awas. La ilaha. Lah, lanjut, terus mati. Lo, ilmu Saddam Hussein. Tahu Saddam Hussein lah mati, saya kira mati. Saddam masih hidup di Kediri, aman nih. Tuh, yang benar. Hussein, Saddam Hussein, ya ini. Alia. Otak ketembak, buit berdarah. Pasong saya, Ben. Pasong. Pasong. Agak makan dia kena kerurung. Au. Ai. Au. Saya boya. Pakai sih. Wah. Langkung makuih prajurit-prajurit Jayengrana. Ikang iling Suwandi Yusuf ma ambedah negara Magada. Sumadya mundur matur pawikan. Aling Prabu Magada. Kawan fitnah. Andika nira Prabu Magada, Prabu Titiang Ratu Dewa. Punapi parunggu syukur kang kayan titiang. Sama kalian kira aja pembayar dosa kami. Urusan bang untuk kori dia kota. Mamitan lugraha ngiring palungguh Cokor I Dewa malungguh ratu. Malungguh antuk dawek Ratu Dewa Agung. Alungguh peparang bersama hati apa payu aduh. Yang sampun seni antuk kula Gusti kula. Atur boleh. Iya, kenunatur anak aku. Ndak baik sekedai penyakit rolera. Muga tan kena baya. Tarimanen sembah bakti kaula malih dengan diketan luah. Jaya Patih, Ki Patih Srimung Magadha lan Srimung Melilu. Singgih Sang Sri Nalendra. Amba nyabite nugraha moga-moga tan kena baya. Trimanen sembah bakti hamba. Tetami anyar saking Medayin Patih Bakta. Lungguh akene sira haja pamayu adu lawan manira. Sapangandika amba nuwun. Singgih. Hamba nyawite nugraha jeng sami. Moga-mogi tan kena baya. Rahayu urip hamba selama-lamanira. Ah, ulah lungguh. Lungguh maring wau ing aja pamayuan kelawan jeng hamba. Sapangarep. Dia geriq HP dia. Ah, Ri, aduh, Roni, random ni. Mati dari tadi dia kan. Telepon yang lain aneh. Tatkala sinebukin bala mare paseban, maring negara Makaten. Lungguh andikanira Prabu Magadha, Prabu Darma Wijaya. Lungguh maring arsanira Takur Liat. Ki Patih Kembar, patranira Wir Jambi pinaruh kalih. Iya, tutur sabda pamit Ratu. Bumi gonjang-ganjing, pasir ukir samudra agung alas lan kanti tuturan. Iya, ya, Pangeran. Rakriyana Patih Sri Mung Magadha, maka miwah Sri Mung Melingga. Oh, selama manira ora pernah nganter upeti nuju Arab negara. Menawi ora salah tinarima, ya, enjang kagani jingjing jayeng rana. Ya, kene manira ambalik raga maring sira Sang Jayeng Rana. Pukulun Sadewa. Menawi paran titah inandika hamba lumiring. Apa kundur wadua bala kang mundur perang? Maju. Nurunan banget. Prajurit Arab negara makueh wus prapta mari pinggir negara. Anging mula Jayeng Rana ikang prapta, ikang prapta sasilih ira aran Raden Suwandi Yusuf. Nagih upeti ucapan ira dawuh. Ah, makueh prajurit ingandika mati kapisanan. Ah, ambe kisanira ikang mati malayu matur pawikan maring Jeng Paduka. Yan mangkana minggir hak waduh pada sapa ngerti. Iya, iya, Patih. Mangkin wis prapta prajurit Jayeng Rana. Nagih upeti, coba metu hakna sareng kalih sira. Awara hakna, nora handaga ambalik raga Sang Prabu. Pamit yan mangkane Sang Prabu. Pamit. Maria Hamadang Raden Suwandi Yusuf. Pacang bedah negara Magadha. Apa anu mabagus kecik rengel reman? Ya, tutur hakna. Yang sira datang kumau. Manira Raden Suwandi Yusuf putranira Lukmanul Hakim angin kaperintah dening Jayeng Rana anake upeti maring Sang Prabu. Dening negara Magadha, kirang sandang pangan, kasayahan. Ya, marganira nura bisa ngantar upeti maring Jayeng Rana maring Arab negara. Wah, wah, alasan kekeringan desa ndeq wah mauq nggaro, sila bayar pajak ojok Mekah, lekaq lalo sang mele congaq. Lah iya, manira Suwandi Yusuf mangkin pacang nagih upeti nike. Dan mangkana manira ngadang sila haji sila ambedah negara tan harap mayu ngiring. Rura kawasa tanding perang lawan Suwandi Yusuf. Sakti gagah prakasa pedang iran wir kadi kirake ngamrang. Matur maring Prabu. Aduh, rakriane peti. Ya. Sri Mung melele nika kamu Sri Mung Magadha. Sang Prabu wus gugur maring medan paprangan dening pedang ira Raden Suwandi. Ambe katujune melayu laut kapelalu. Yani ngandika pun metu maprang orang dimati. Yang mangkana parang. Pati bakta. Pemilih bakta. Abe seran di ngomel. Yang ngandika jereh perang lawan Suwandi Yusuf. Becik nungkul hakne ngaku kalah. Ngaku kandas. Serahakne putri ngandika anda dipajak dadi upeti nira maring Jayeng. Sini ini ada deh, Pak. Ada walau kepeng, Ami kepeng aja taruh kare. Mari kira Suwandi Yusuf. Lebih pakai ada. Oh, lah iya yang mangkana pati bakta. Dan katur malik Jayarana, maniran oleh-oleh paran-paran. Pasti dan ini kawan laku siap yang mau. Tetap ngantuk penonton. Ngerokok, oh, apa main? Wah, dia tahu kita dengan ini, wah, apa kita dengan kamu, wah, ya. Aduh, dan awas, panik, landang lare nyaruk pengantin anyar mare negara Magadha. Ambo mangke perawan satu. Ora pernah kasetuh lianan dening Inandita Raden Suwandi. Ini balik ke. Ambeneke nugraha Raden Suwandi. Raden Nakal dateng dia. Anak barang Raden Nakal. Manire tatkala nire bagia nyaruk pengantin anyar ada paran. Ingandike iki dawek aja ingandike andaga maring perintah ira Prabu Jayaranda. Anapa ingandike angambil di Diah Nila Kusuma? Saestu nike ingandike salah akal maring Wong Agung Jayaranda. Wau ingandike kang angambil. Nah, kena dasar Raden Nakal. Ini ada dengan no jadi Pesuruh no yang baik-baik dan pajak satiba wong enak iye pejuru. Nggih napa wong enak orang rakus sama perempuan no, Raden? Yang manira kawanan mangke mantuk mari Arab negara. Jayeng rasa itang amberan ora mangkana. Ya, kiretan sikul mari manira. Kembali mantuk aku mari Arab negara. Mari. Bau usir raja nakal sama sehat ie. Aji maq ku mele aku pembagian aku dalam perang aku abai tie ila kusuma. Mulai ayo maka to kamu. Saya usir raden nakal ngaturan mano raden tuan di lalu malam ni. Lah. Masih amatur maring tuan gayeng lalu. Bagaimana de lama-lama ngone-ngone ne Raden Suwandi Yusuf lalo peran ne cerita ne ama bao. Apun bebiku ni. Ndak pernah pulang ke Bima, Pak Beko. Di Bima ndak ada hujan, di sana panas. Bagi-bagi begini kalau anak. Oh, iya. Ya, namanya orang membawa pemban. Namanya pembawa pemban itu amanah. Dia mau nagih utang raja, nah raja yang tidak pernah bayar pajak 5 tahun. Ya, semua dipajak-pajakkan sekarang, bedue sampi pajak sampi, bedue rumah tangga pajak rumah tangga. Iya, engkah pajak-pajaknya. Itu pajak itu perlu untuk membiayai pembangunan yang ada di Indonesia ini. Lamun ndeq wah bayar pajak, Pak Beko, berarti Anda bukan warga negara yang baik. Susah doang. Bedoe anak, bedoe bayi balu kuliah, wah kuliah lueq. Ya jari sarjana, wah jari sarjana nganggur, ndeq bedoe pegawean. Engkah bagaimana ini? Mana corona, mana penyakit demam berdarah. Susah kalau aku. Makanya jangan beranak banyak-banyak. Kalau beranak banyak-banyak, itu nanti keluarga berencana ndak akan sukses. Oh. Aku saq susah semamaku ndeq mele keluarga berencana. Yo, masih ngangkat dengan mama disuruh be-KB. Au, ini anak biwah. 7,5. 7,5. Au, di be-KB. Terus be-KB. Lagunya lepos-lepos diri, kontrasepsi no. Nah, mandi, wong suruq kadu kondom. Ini kelebet, ini. Angkat ke kelebet. Ini no bewang ke. Terus, dia no be-KB. Wah, lain kadu kondom, kemadian kondom no dari dalam. Angkat kemadian. Au, dia ketindoan, dia bau. Dia perus-perus, not, kondomnya leq dalem, ketinjot, iya. Terus dia lalu jok dokter. Lalu tebadak si dokter besok kalau nganak subur dia kondom itu. Terus, apa, nganak-nganak mulai subur, anak no bejubah si kondom no. Apa bejubah? Au, kami enam kaki colok. Oh, angkat iya kena. Betul, ada petugas keluarga berencana yang baik. Bagaimana cara? Oh, aku tahu. Kamu tahu setia anak bilang, tapi lalo jok apa posyandu, lalo betimbang anak, kadang-kadang ngenang vitamin, ada sehat walafiat. Aku jaq beko pirangan ni, ngendeng obat kuat. Angkaq dia ngaku obat tidur. Lah si ngaku ndeq kira kadu obat kuat. Dan aku ya obat tidur, tidur langan 2 jelo 2 kelem payu. Dia kanggo nganu eko. Carian lamun dia araq dia ngaraq. Aku kepesaje dua kali ku jari bebalu. Terus dengan mame nyelek kuru mauqku. Manuk doang. Yuh, makan gini manuk. Iya, manuk. Kan sebetulnya mana jalan Sumbawa. Amai isi, kali nama kese, awakne kode, iya. Jangan kode awakne, laguq pengijitne sehat. Engke wah. Paling dengan mame, nara saduku, saq paling saduku dengan mame, saq butak-butakan, otakne payah, jangkung tinggi, semet kurang, baoq kurang. Terus, Umi, nah iya, kalau petani bener ya bani laki leq bau. Maraq aku percuma, awak atletik maraq side percuma. Mulane sombong-sombong tao ngimah zaman sekarang. La ilaha illallah. Araq ada nakal baru liwat. Liwat, ndeq no. Aku pade ie merokok ie, ie matur leq wong enaq. Raden Suwandi congah. Yo, angkaq congah. Yo. Jari tande kebakti leq wong enaq kuning datu. Magade ni ketah, ya keserah anak. Ini leq Kusuma. Jari tande kebakti leq wong enaq. Sili Suwandi, angkaq wong enaq tan jaq serah anak kamu, aku sekelah peranin dese, sekelah lampaq angen Mekah tiba te, aku berhak jaq terima. Penasihat si Raden Maktal, uleq juluq jok Mekah jauq dendeq Nila Kusuma. Side ajaq kancing jaq berari lemaq keben. Aku ape unin ie Suwandi? Lamun jauq, jauq uleq tiba Mekah, ndeq mungkin lauq kancane tekawin. Pasti wong enaq, pun aku salah mesiat kemauq. Kalau bedah dia berugaq, kalau belah dalam upak, bunyi. Sini lagi nakal uleq nangis. Matur dong, wong enaq bunyi. Laguq leq perjalanan dait ke baru. Penganten. Penganten ngumbe. Inaqne kadu long dress, denden anak boyaq penganten. Liwat jemaah tablig geni, saq bau-bau geni. Inaq, si kebani dengan bau, kuning kanak geni. Lain ngejok sedi kiri. Di sedi kiri araq dengan bau. Inaq ni enak dengan bau. Lain ngejok sedi kanan. Araq dengan bau masih. Julu lain araq bau. Angkaq nyosok leq long dress inaq. Nongaq-nongaq ke dalem. Inaq ni enak dengan bau. Sai ke ngongaq long dress inaq. Sekarang kanak lamun maraq bulu paranne baoq doang. Terus, nah, niki kejelotok Raden Maktal ni. Yo, tentu lauq segedangan ni, coba ceh, apa manik Raden Wong Merah. Ya, para jemaah senamian, dari GA dulu setengah, ada segelas garam bibeng, kopi untuk menyehatkan pertumbuhan kita. Jadi bersabar dengan, ya. Ngopi julu, ngopi, ngopi. Ngopi baoq, ngopi. Istirahat ngopi dulu. Ngopi baoq, ngopi enak. Amaq kecik ngopi julu.